«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Движение. Хәрәкәт. Реверсивное движение. Реверсив хәрәкәт. Реверсивное движение. Реверсив хәрәкәт. На новом мосту через Белую на год введут реверсивное движение. Ағиҙел аша һалынған яңы күперҙә бер йылға реверсив хәрәкәт индереләсәк. На новом мосту через Белую на год введут реверсивное движение. Ағиҙел аша һалынған яңы күперҙә бер йылға реверсив хәрәкәт индереләсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».